नमस्सर्वेभ्यः अद्य विभक्ति वर्गे अष्टमः पाठः अक्टोबर् मासस्य एकत्रिंशः दिनाङ्कः रामो राजमणिः सदा विजयते रामं रमेशं भजे रामेणाभिहता निशाचरचमू रामाय तस्मै नमः रामान्नास्ति परायणं परतरं रामस्य दासोऽस्म्यहं रामे चित्तलयः सदा भवतु मे भो राम मामुद्धर गुरुरेव गतिः गुरुमेव भजे गुरुमेव सहास्मि नमो गुरवे न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोः मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो प्रथमा विभक्तिः द्वितीया विभक्तिश्च अधीता अद्य तृतीया विभक्तेः आरम्भं कुर्मः ततः पूर्वं किञ्चित् पुनरावर्तनं ततोपि प्राक् ऐ जस्ट् वाण्ट् टु टेल् यू आल् दट् there are some power problems at my end, so sudden power outages, so there might be a couple of short breaks when the audio is lost or my connection is lost. So if that happens, please just wait for a few minutes. I'll just connect right back. So with that, we'll start next one. पुनरावर्तनं किं किम् अधीतम् इति विभक्तिः का नाम विभक्तिः इति अस्माभिः ज्ञातम् विभक्तिः नाम प्रत्ययः सो विभक्ति इस् अ सेट् आफ् प्रत्ययस् विच् आर् एडेड् टु प्रातिपदिकास् पदं द्विविधं भवति संस्कृते सुबन्तं तिङन्तं सुबन्तम् अथवा नामपदं तिङन्तम् अथवा क्रियापदम् प्रतिपदं भागद्वयं भवति प्रकृतिः तथा प्रत्ययः सो आल्मोस्ट् आल् वर्ड्स् इन् संस्कृतं 99% आफ् द वर्ड्स् केन् बि ब्रोकन् डौन् इन् टु दीस् टु पार्ट्स् सो देर् इस् अ प्रकृति अण्ड् देर् इस् अ प्रत्यय तत्र सुबन्तेषु अथवा नामपदेषु प्रकृतिः प्रातिपदिकं प्रत्ययाः सुप् प्रत्ययाः तिङन्तेषु तु प्रकृतिः धातुः प्रत्ययाः तिङ् प्रत्ययाः यथा राम इति प्रातिपदिकं तत्र सुप् प्रत्ययानां योजनेन रामः रामौ रामाः रामं रामौ रामान् इत्यादि बहूनि रूपाणि सिद्ध्यन्ति एवं पठ इति धातुः तत्र तिङ् प्रत्ययानां योजनेन पठति पठतः पठन्ति पठसि पठतः पठथ इत्यादीनि रूपाणि सिद्ध्यन्ते तत्र एवं पदे प्रकृतिः प्रत्ययः तत्र प्रत्ययः यथा ज्ञातः सुप् तिङ् एतेषां प्रत्ययानामेव विभक्तिः इति संज्ञा सो विभक्ति इस् एक्चुलि अ कामन् नेम् विच् इस् गिवन् टु बोत् सुप् अण्ड् तिङ् प्रत्ययस् बट् वी यूस् द वर्ड् विभक्ति स्पेसिफिकली फार् द सुप् प्रत्ययस् सो वेन् वी स्पीक् आफ् विभक्ति वि आर् एक्चुलि टाकिङ्ग् अबौट् द सुप् प्रत्ययस् विभक्तिप्रत्ययाः एकविंशतिः 21 तत्र सप्तधा विभक्तीनां विभागः अस्ति प्रथमा द्वितीया तृतीया चतुर्थी पञ्चमी षष्ठी सप्तमी इति प्रतिविभक्ति त्रयः प्रत्ययाः एकवचनं द्विवचनं बहुवचनम् एवं प्रथमा विभक्तिः इत्युक्ते त्रयः प्रत्ययाः सो प्रथमा विभक्ति रेफर्स् टु द त्री प्रत्ययस् सु औजस् विच् आर् रेस्पेक्टिव्ली इन् सिङ्ग्युलर् ड्यूवल् अण्ड् प्लूरल् So it is these pratyayas that we refer to together as vibhakti. So prathama vibhakti is three pratyayas. Evam dvitiya vibhakti hi ityukte trayah pratyayah. So ete vibhakti pratyayah pratipadikebhyah yojyante. So they are added to pratipadika. So you have one pratipadika say bala. Tasmat prathama vibhakti pratyayah dvitiya vibhakti pratyayah evam pratyayah yojyante. Kimartham vibhaktinam yojanam?
vibhaktya kimuchyate. So what are the meanings that the vibhakti conveys in addition to that bala? So you have one object of a boy. So when you are adding a different vibhakti pratyayas to these, to this particular word, what are the different meanings conveyed? Pramukhataha chaturdha prayojanam bhavati vibhaktehe. Ekam prathamam bhavati vastu nirdeshaha. So just indicating an object. So we add prathama vibhakti, balaha. Simply means a boy. So vrikshaha, trees. So vastu nirdeshaha prathama vibhaktya kriyate. Kriyaya saha sambandham dyotayanti vibhaktayaha. Yatha balam ahvaya. So call a boy. A boy is the object in calling. So balaya dehi. So give to the boy. So the boy is a recipient for the action of giving. Okay. Or bale pritihi. So there is affection towards the boy. So boy is the vishaya of priti. So it refers to different, the vibhakti conveys different relations with the kriya or action. So kriya saha sambandham bodhayati vibhaktihi. So vastu nirdeshartham vibhaktihi kriyaya saha sambandham bodhayitum. This kriyaya saha sambandhaha eva karakam. So if you have heard of karaka, that is nothing but the relation of a particular padartha to kriya. Padarthena saha sambandhaha. So relation to other padarthas other than action. For example, balasya pustakam. So there it indicates that the book belongs to the boy. So balasya pita, so father of the boy. So it is conveying, the Shashti Vibhakti is conveying the relation of bala to the pita or pustakam or whatever. So anyena padarthena sambandham bodhayati vibhakti. Chaturtham asti padasya athava padena saha sambandham. So to indicate the presence or to indicate its association with a particular pada. Say, balam paritaha mitrani tishthanti. So there are friends standing around the boy. So here the balam, the dvitiya vibhakti, as we have seen, is because of the word paritaha, not because of any meaning, but because of that particular word. So if you use any other word giving the same meaning, you will not have this vibhakti. So the dvitiya vibhakti is specifically because of that word, what we call the upapada vibhakti. So evam chaturdha vibhaktehe prayojanani asmabhihi drishtani. Tatradau prathama vibhaktihi. Prathama vibhaktehe tredha prayojanam drishyate. Vastu nirdeshe prathama vibhaktihi upayujyate. Yatha sahabalaha, eshaha, vrikshaha, etat phalam ityadi. Kartruvachakat prathama vibhaktihi bhavati. So actually these two are not different. When you are going deep into grammar, but it is just for our understanding that I am saying this. Prathama Vibhakti does not specifically convey the Karta. However, we do see Prathama Vibhakti on Kartrapadas in the normal usage. Say, Balaha Gacchati. Tatra Balaha Karta. Aham Pathami. So, Aham is the Karta. Karma Pratyayanam Prayoge. The Karma Vachaka is used in Prathama Vibhakti. Pathaha Pathitaha. The lesson was read. Gitam Shrutam, the song was heard. Karyam Karaniyam, the work must be performed. So all these are objects. So karma vachakadapi prathama vibhaktihi drishyate. Tataha sambodhana prathama vibhaktihi. Sambodhana prathama vibhaktihi iti vastutaha prathama vibhaktihi eva. Itohi pratyayaha te eva. They are the same pratyayas. Only the ekavachana form gets a modification in some cases. So the difference between in forms between Prathama and Sambodhana Prathama, if any, is only in Ekavachana. So Dvivachane Bahuvachane va Kadapi Vyatyayaha Na Bhavati. Ekavachane Kadachit Bhavati Kadachit Na Bhavati. So Sambodhana Prathama Vibhakteha Upayogaha Sambodhane, to address somebody. Tataha Dvitiya Vibhaktihi Api Adhita. Dvitiya Vibhaktehe Pramukhaha Upayogaha Bhavati Karma Padasya Bodhanaya. Patham Pathati, Phalam Khadati, Shalam Gacchati,
एवं कर्मपदं द्वितीया विभक्त्या बोध्यते तत्रैव द्विकर्मक प्रयोगाः अपि अस्माभिः दृष्टाः केषाञ्चन धातूनां प्रयोगे कर्मद्वयं भवति पृच्छति गुरुं प्रश्नं पृच्छति शालां स्यूतं नयति धनिकं भिक्षां प्रार्थयति एवं केषाञ्चन धातूनां सो यु हाव् द पृच्छति वदति बोधयति प्रार्थयति एण्ड् नयति सो मेन्ली दीस् फैव् एण्ड् अलाङ्ग् वित् दीस् पर्यायपदास् तेषां प्रयोगे कर्मद्वयं भवति ते द्विकर्मकप्रयोगाः अपि अस्माभिः अधीताः ततः उपपदद्वितीया यत्र निर्दिष्टं पदम् आधारीकृत्य विभक्तिः प्रवर्तते सो द विभक्ति इस् एडेड् बेस्ड् आन् द प्रेसेन्स् आफ् अ पर्टिक्युलर् वर्ड् परितः ग्रामं परितः वनमस्ति रामं विना गतिः नास्ति मार्गम् उभयतः वृक्षाः सन्ति एवं कानिचन पदानि दृष्टानि तेषां पदानां प्रयोगे तत्सम्बन्धात् पदात् द्वितीया विभक्तिः भवति एनि क्वश्चन्स् रिगार्डिङ्ग् एनि पायिण्ट्स् कवर्ड् इन् द प्रीवियस् क्लासेस् अद्य तृतीया विभक्तिं पश्यामः खादति इति एका क्रिया तत्र क्रियायाः सम्बन्धे बहवः पदार्थाः भवितुम् अर्हन्ति खादति कः खादति इति कश्चन प्रश्नः सो क्वश्चन् रिलेटेड् टु द डूवर् आर् द एजेण्ट् आफ् क्वश्चन् कः खादति एषः बालः बालः खादति किं खादति अन्नम् अन्नं खादति बालः अन्नं खादति एतावत्तु अस्माभिः ज्ञायते केन खादति खादने किम् उपकरणं सो वाट् इस् द इन्स्ट्रुमेण्ट् दट् इस् रिक्वैर्ड् फार् हिम् टु ईट् सो वाट् इस् ईटिङ्ग् यु पुट् इट् इन् टु युर् मौत् so to put it into your mouth you require some instrument so there is bala and there is anna but still action will not happen the boy there is something else which has to be present for him to achieve the action of eating so there is a boy and there is anna in front of him so action will not happen so there is something else which is required for him to perform the action So that is the question regarding to the instrument. What does he use to eat this object? Aranna. Say, chamasaha. So, chamasena khadati. Balaha chamasena annam khadati. So, he eats rice with a spoon. So, atra chamasaha karanam. Chamasa is the instrument of action. So, dashati. इति एका क्रिया दशति टु बैट् कः दशति सर्पः सर्पः दशति किं दशति बालिका बालिकां दशति केन दशति सो वाट् इस् द इन्स्ट्रुमेण्ट् आफ् द सर्पेण्ट् इन् बैटिङ्ग् दन्तः दन्तेन दशति सर्पः दन्तेन बालिकां दशति अत्र दन्तः करणं तरति तरति इस् अ वर्ब् विच् इस् यूस्ड् इन् टु सेन्सस् वन् इस् टु स्विम् अण्ड् द अदर् इस् टु क्रास् सो वेन् वि आर् यूसिङ्ग् इट् इन् द सेन्स् आफ् स्विमिङ्ग् इट् इस् अकर्मक दट् इस् दर्स् नो कर्मपद बट् इफ् इट् इस् यूस्ड् इन् सेन्स् आफ् क्रासिङ्ग् इट् इस् सकर्मक दर् ईस् अ कर्मपद सो का तरति सो बालिका बालिका तरति किं तरति एषा नदी नदीं तरति केन तरति नौका नौकया तरति बालिका नौकया नदीं तरति अत्र नौका तरणस्य करणं लिखति इति अपरा क्रिया
कह लिखति बालः लिखति किं लिखति पत्रं पत्रं लिखति केन लिखति लेखनी लेखन्या लिखति बालः लेखन्या पत्रं लिखति सो इन ऑल दीस केसेस वी सी अ थर्ड कारक सो there is the one who performs the action, there is the object of action, and there is also the instrument. And the instrument in Sanskrita is termed karanam. Kriyayaha vishaye kena. So kena is nothing but tritiya. Iti prashnasya uttaram bhavati karanavachakam padam. Paniniyam sutram asti sadhakatamam karanam. Sadhakam, that which helps to achieve. So the instrument. So the most useful instrument for achieving an action is called karana. Karana vachakat tritiya vibhaktihi bhavati. So the karana vachaka is most frequently used in tritiya vibhakti. So idani asmabhihi yad drishtam. Say chamasena खादति दन्तेन दशति लेखन्या लिखति नौकया तरति एते सर्वेपि तृतीया विभक्तेः प्रयोगाः अभ्यासः तृतीया विभक्ति रूपाणि वक्तव्यानि हस्तेन लिखति हस्तेन हस्तेन रूपेण आलम ओके यू कैन जस्ट टेल द रूप ऑफ दैट बालिका पादेन पादाभ्यां चलति हां नो जस्ट द फॉर्म्स सो पादः पादेन एकवचन रूपेण आलम सो पादः पादेन दण्डेन दण्डेन ताडयति दण्डः दण्डेन सो हस्तेन पादेन दण्डेन लक्ष्मी यस नेत्रेण नेत्रेण नेत्रं नेत्रेण पुस्तकेन पुस्तकं पुस्तकेन पुस्तकेन मुखं मुखेन मुखं मुखेन यथा दृश्यते पुल्लिङ्गशब्दानां तथा नपुंसकलिङ्गशब्दानां तृतीया विभक्तौ समानं रूपं सो ऑलवेज आई मीन इफ इट इज अकारान्त द पुल्लिङ्ग एंड नपुंसकलिङ्गस दे हैव द सेम फॉर्म इन तृतीया विभक्ति So actually Tritiya Vibhakti onwards, Sarvatra Tritiya, Chaturthi, Panchami, Shashti, Saptami, Sarvatra Akaranta Pullinganam, Akaranta Napumsakalinganam cha Samanam Rupam Bhavati. So next. Jnana Prasuna. Tulaya. Tulaya. Tula. Tulaya. नौकया नौकया छुरिकया छुरिकया तुला तुलया नौका नौकया छुरिका छुरिकया राधिका कुञ्चिकया कुञ्चिकया शिलया घंटया कुंचिका कुंचिकया शिला शिलया घंटा घंटया सो आकारांत स्त्रीलिंगानां अंते अया तुलया नौकया छुरिकया कुंचिकया शिलया घंटया
Sujata. Lekani, Lekanya. Ankani, Ankanya. Kartari, Kartarya. Kartarya. So, ikaranta strilingana. Lekanya, Ankanya, Kartarya. Gita. Yeah. Dronya. Dronya. Dravya. Darvya. Gatya. Gatya. So tatra ya iti pratyayah shruyate. Lekhanya, ankanya, kartarya, dronya, darvya, gatya. Tetani tritiya vibhaktau rupani. Ananim kasha abhyasaha kena gachati. Ata etat karanam. So tasya tritiya vibhakti rupam vaktavyam. Rathena gacchati. Rathena gacchati. Vimanena gacchati. Vimanena gacchati. Naukena gacchati. Nauka. तस्य तृतीय विभक्त नौकया गच्छति सुजाता दर्भ या नमस्कार शकटम शकटम शकटेन गच्छति शकटेन गच्छति द्विचक्रिकया द्विचक्रिकया गच्छति द्विचक्रिकया गच्छति ऑटो यानेन गच्छति ऑटो यानेन गच्छति और त्रिचक्रिकया गच्छति ओके थैंक यू सो देयर इज द थिंग यू कैन देयर आर बोथ वेज आर इन यूज सो वी यूज लाइक से ऑटो यानम कार यानम इत्यादि उपयुज्यते तेषां उपयोगः अपि अस्ति और देयर आर आल्सो वर्ड्स व्हिच आर डिराइव्ड यूजिंग द प्रॉपर्टी सो द्विचक्रिका सो त्रिचक्रिका और त्रिचक्रयानम त्रिचक्रयानेन गच्छति अथवा त्रिचक्रिकया गच्छति लोकयानेन गच्छति लोकयानेन गच्छति लोकयानम बस वोल्वो यानेन गच्छति वलोयानेन सुखयानेन गच्छति सो लक्ष्मी बस रेफर टू अस सुख यान रेलयानेन गच्छति रेलयानेन गच्छति धूमशकटम वाज द ओरिजिनल नेम व्हिच वाज गिवन टू ट्रेन्स सो बिकॉज आई मीन इट्स द स्टीम इंजन सो धूमशकटेन गच्छति सो फाइन हरीश रेलयानेन गच्छति सो अगेन द रेलयानम या इट इज बट एन इलेक्ट्रिकल ट्रेन सो व्हिच इज रेफर्ड टू एज विद्युत शकटम सो व्हेन एज यू कैन सी संस्कृतम विद्युत शकटेन गच्छति So Sanskritam, because of its power of generating words, you can generate, I mean, mainly based on the properties of a new object, you can generate more and more words.
So it's just Shepani. Shepanya Gachati. So Kshepani is a rocket. So Kshepanya Gachati. So as you can see, always the vehicles are usually in Dvitiya Vibhakti because a vehicle is the instrument of going. So atra etani padani upayujya vakyam rachaniyam. Say balaha hastena shilam kshipati. So balaha hastena shilam kshipati. So what we'll do now is we'll also concentrate on the verb. So let us use the bhutakala. Bhutakale ktavatu balaha hastena shilam kshiptavan. Kshipati kshiptavan. He threw. Evam ubhayatha vakyadvayam vaktavyam. Ekam vakyam vartamanakale dvitiyam bhutakale. हरमंदर सिंह आरक्षक दंडेन दूरम ताड़ितवान वर्तमान काले आरक्षक दंडेन चोरम ताड़ति ताड़यति ताड़यति आरक्षक दंडेन चोरम ताड़यति आरक्षक दंडेन चोरम ताड़ितवान. जनाः नौकेन नौका सॉरी जनाः नौकया समुद्रम तरन्ति तरन्ति जनाः नौकया समुद्रम तरितवन्तः तीर्णवन्तः. सो इट्स अ स्पेशल वर्ब. सो तीर्णवन्तः तीर्ण तीर्ण तीर्णवन्तः समुद्रं तीर्णवन्तः. सो दट् इस् हौ वि गेट् द उत्तीर्ण. उत्तीर्ण इस् पास्ड्. सो हि हू हेस् क्रास्ड् एक्चुअलि द एक्सामिनेशन् इस् उत्तीर्ण. सो तीर्णवन्तः. महादेवन् व्याधः बाणेन हरिणं मारयति. व्याधः बाणेन हरिणं मारितवान् मारितवान् व्याधः बाणेन हरिणं मारयति मारितवान् सोरि सा चमसेन भोजनं खादति. सा चमसेन भोजनं खादितवती खादितवती. सो एज़ वी नो द तवतु प्रत्ययान्तशब्दानां लिङ्गभेदः भवति. सो पुल्लिङ्गे तवान् स्त्रीलिङ्गे तवति. सो खादितवान् खादितवती ताडितवान् ताडितवती तीर्णवान् तीर्णवती इति लिङ्गम् अनुसृत्य भिद्यते. शिवराम त्वं द्विचक्रिकया शालां गमि त्वं द्विचक्रिकया शालां आगमिष्यति आगच्छसि आगच्छति आगच्छति आगच्छसि त्वं आगच्छसि त्वं द्विचक्रिकया शालां मध्यमपुरुषः आगच्छसि त्वं द्विचक्रिकया शालां आगतवान् त्वं द्विचक्रिकया शालां आगतवान् आगतवान् आर् आगतवती डिपेण्डिङ्ग् आन् द लिङ्ग् आगतवती.
ते लेखन्या पाठं लिखितवन्तः ते लेखन्याः पाठं लिखितवन्तः सो लिखन्ति लिखितवन्तः ते लेखन्या पाठं लिखितवन्तः नेक्स्ट वन मीनाक्षी रामः बाणान् तृतीय बाणेन बाणेन रावणं हतवान् हतवान् वर्तमानकाले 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 हन्ति हन्ति रामः बाणेन रावणं हन्ति रामः बाणेन रावणं हतवान् वयं विमाने वयं विमानेन अमेरिकां अगमन् गतवन्तः वयं विमानेन अमेरिकां गतवन्तः वर्तमानकाले वर्तमानकाले गुड् गच्छति सो उत्तमपुरुषे गच्छामः वयं विमानेन अमेरिकां गच्छामः वयं विमानेन अमेरिकां गतवन्तः सुमा बालिका कुञ्चिकया द्वारम् उद्घाटयति बालिका कुञ्चिकया द्वारम् उद्घाटितवती आपणिकाः तुलया शाकाः तुलन्ति दट् इस् तोलयन्ति बट् शाका द्वितीया विभक्तम् ओ सारी शाका शाकाः खलु शाकाः प्रथमा विभक्तौ शाकान् शाकान् तोलयन्ति शाकान् तोलयन्ति आपणिकाः तुलया शाकान् तूलितवन्तः तूलितवन्तः सम्यक् सो शाकशब्दः पुल्लिङ्गे अपि अस्ति नपुंसकलिङ्गे अपि अस्ति सो पुल्लिङ्गे शाकान् नपुंसकलिङ्गे शाकानि सो आपणिकाः तुलया शाकानि तोलयन्ति तोलितवन्तः Can you hear me? Yeah. Kaushikah. Kartarya. Vastram. Kartavantah. Kartitavan. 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 Kaushikah. Kartarya. वस्त्रं करोति कर्तयति
Kartayati is to cut. So Sauchikaha, Sauchika is a tailor. So Sauchikaha Kartarya Vastram Kartayati. Sauchikaha Kartarya Vastram Kartitavan. What is the meaning of Sauchika? Tailor. A tailor. Oh, tailor, okay. Yeah, it is derived from Suchi. Suchi is to thread. So it is to sew. He who sews with a needle is Sauchika. Is a tailor. Okay. So Kartari is scissors. So Etat Sarvam Tritiya Vibhaktehe Prayogaha. Karana Vachake Tritiya Vibhaktehe. So Anyeshu Vachaneshu Tritiya Vibhaktehe Rupani Pashyamaha. Hastena Hastabhyam Hastaihi. Dandena Dandabhyam Dandaihi. Netrena Netrabhyam Netraihi. Kunchikaya Kunchikabhyam Kunchikabhihi. Lekhanya Lekhanibhyam Lekhanibhihi. So Dvivachane Bahusulabhyam Ityasya Yojanam Sarvesham Padanam. Hastabhyam Dandabhyam Vimanabhyam Netrabhyam Karanabhyam Ityadi. Kunchikabhyam Lekhanibhyam Ghantabhyam, Tulabhyam, Sarvatrabhyam, Yasya. Bahuvachane, so Bhihi, Athava, Aihi. So for Pullinga and Napumsakalinga, you have the Aihi. Hastaihi, Dandaihi, Netraihi, Banaihi, Yadi. Kunchikabhihi, Lekhanibhihi, Naukabhihi, Tulabhihi, Darvibhihi, Dronibhihi, Anyatra, Bhihi, Iti, Shuryate. So etani bhinneshu vachaneshu tritiya vibhaktehe rupani. So etani asya hasta ityasya tritiya vibhaktihi punaha dhatohu bhutakalasya rupam vartamanakalasya bhutakalasya ubhayohu rupam arthat hastabhyam likhati hastabhyam likhitavan hastabhyam likhitavati evam. Others who want to try, those who haven't tried so far. Hari Om. Ah. Vadatu. Asya eva punaha vadatu. Hari Om. Ha, vadatu. Asya hasta. Hasta. Astabhyam. Likhami. Astabhyam likhitavan. Padabhyam dhavami. Padabhyam dhavitavan. Netrabhyam pasyami. Netrabhyam drushtavan. Next. Anybody else wants to try? People who have not volunteered so far, if you would like to try, please do. Yes. Paul? Sorry. Hello. Yes, sorry, I sort of forgot you because I cannot see your hand here. Okay. Karina Shastru? Okay, so. The Vartamana, the active voice? Sabjam. Shrunoti. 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 Kartabhyam Shruvantaha. Shrutavan. Karnabhyam Shrutavan. Karnabhyam Shrutavan. Ankan, Ankan,
चित्रयति चित्रयति इस टू ड्रा सो अंकनीभ्यां चित्रयति अंकनीभ्यां चित्रयति अंकनीभ्यां चित्रयवान् चित्रितवान् चित्रितवान् अंकनीभ्यां चित्रितवान् चित्रिकया चित्रिकाभ्यां चित्रिकाभ्यां करोति कर्तयति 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 चित्रिकाभ्यां कर्तवान् कर्तितवान् कर्तितवान् छुरिकाभ्यां कर्तयति छुरिकाभ्यां कर्तितवान् उमा शङ्कर यू हैव टू अनम्यूट योरसेल्फ न श्रूयते न श्रूयते भगिनि हलो हा इदानीं श्रूयते दन्तैः दंशन्ति दन्तैः दशन्ति दशन्ति नास्ति दन्तैः यदि बहुवचनम् अपेक्षितं तर्हि दशन्ति बट् यु केन् स्टिल् से दशति दन्तैः दशति दन्तैः दशति दन्तैः दंशितवान् दष्टवान् दष्टवान् ओ दन्तैः दशति दन्तैः दष्टवान् दन्तैः दष्टवान् अङ्गुलीभिः गणयन्ति गणयति अङ्गुलीभिः गणयति अङ्गुलीभिः गणितवान् गणितवान् अङ्गुलीभिः गणयति अङ्गुलीभिः गणितवान् न श्रूयते हरिओम् शारदा भगिनि न श्रूयते सुरेन्द्र नखभिः नखैः नखैः सोरि छेदितवान् वर्तमानकाले नखैः छेदन्ति छेदयति नखैः छेदयति नखैः छेदितवान् छेदितवान् कुञ्चिकाभिः
उद्घाटितवान् कुञ्चिकाभिः उद्घाटयति पाशैः बन्धयति पाशैः बन्धितवान् पाशैः बन्धयति बन्धितवान् So there is also the Vandhayati is, which is easier to use the tenth gana. You can also use the Vardhavan Vardhnati. So that is the Vardhnati is a ninth gana. So Vardhnati, Vardhavan. So those are also. Vardhnati, Vardhavan. Droni Bihi. Droni Bihi. Nitayati. नयति द्रोणीभिः नयति द्रोणीभिः नीतवान् नीतवान् द्रोणीभिः नयति द्रोणीभिः नीतवान् इति तृतीयाविभक्तेः प्रयोगः सो हैव यू सीन् इन्स्टेन्सेस् आफ् यूसेज् आफ् तृतीयाविभक्ति एस् करण द इन्स्ट्रुमेण्ट् अन्यः अपि प्रयोगः अस्ति भाववाचकेभ्यः तृतीय भावः नाम सम् इमोशन्स् से हर्षः हर्षेण वदति एक्साम्पल् रैट् सो बालः सन्तोषेण मोदकं खादितवान् सो द बाय् एट् स्वीट्स् वित् हेपिनेस् सो आर् हेपिलि सो सन्तोषेण बालिका दुःखेन रोदनं कृतवती So the boy, the girl cried sadly or with sadness. Aham kashtena karyam samapitavan. So I finished or completed the work with difficulty. So eta santoshaha dukham kashtam. Eta drishanam bhavavachakanam prayoge. So when we are using emotions like this, we have tritiya vibhakti for that word which indicates the emotion. व्यासं कुर्मः हरीश् महोदय भूतकाले गतवान् सन्तोषेण गच्छति गतवान् आगतवती सा दुःखेन आगच्छति सा दुःखेन आगतवती हर्मन्दर् सिंह तेन कृतवान् ते कृतवन्तः कष्टेन करोति कुलुकः कुर्वन्ति ते कष्टेन कृतवन्तः ताः भयेन रुदन्ति ताः भयेन रुदितवान् रुदितवत्यः ताः भयेन रुदितवत्यः सो इन् द भूतकाल गतवान् गतवन्तः गतवती गतवत्यः कृतवान् कृतवन्तः कृतवती कृतवत्यः सो रुदितवान् रुदितवन्तः रुदितवती रुदितवत्यः सो ताः भयेन रुदितवत्यः
रामानुजन तौ त्वराय त्वरया त्वरया गमिष्यतौ तौ त्वरया गमितवन्तौ गतवन्तौ वर्तमाने गच्छति गच्छतः तौ त्वरया गच्छतः तौ त्वरया गतवन्तौ ते कोपेन ताडयतः ते कोपेन ताडितवन्तौ वेन्नस्ते द्विवचन विच्लिङ्ग तत् ते तानि नपुंसकलिङ्ग सो देन् द फॉर्म्स विल अगेन सा ते ताः दट् इस् व्हाट् ऐ इंटेंडेड सॉरी नो प्रॉब्लम यू आर राइट तत् ते तानि बट देन इट विल बी ताडितवन्ती विच इज वेरी क्लियर दिस वन सो ताडितवत्यौ सो ते कोपेन ताडितवत्यौ सो ताडितवती ताडितवत्यौ ताडितवत्यः ताडितवान् ताडितवन्तौ ताडितवन्तः सो दोस् आर् द फार्म्स् इन् भूतकाल दत्तवत् प्रत्यय सो गतवान् गतवन्तौ गतवन्तः गतवती गतवत्यौ गतवत्यः सो रुदितवान् रुदितवन्तौ रुदितवन्तः रुदितवती रुदितवत्यौ रुदितवत्यः सो त्वरा इस् हेस्ट् सो वेरि क्विक्लि आर् हेस्टिलि So bhaya is, you know, I think fear. Kopa is anger. So ruditavan is cried. So taha bhayena ruditavatyaha. They cried with fear. So meaning's clear. The other sentences. Anybody wants to know? So the next one. Venkateshwar. न श्रूयते हरि ओम् वेङ्कटेश्वर हरि ओम् Can you hear me? I cannot hear you speak. Mahadevan. Mohanah jagarukataya gacchati. Mohanah jagarukataya gatavan. Jagarukataya gacchati, jagarukataya gatavan. Jagarukata is carefully. So Mohan went carefully. Radha lajjaya dhavati. Radha lajjaya dhavitavati. So ran in, lajja is shame or shyness. So ran away shy. So shy, S-H-Y, shy is lajja, shyness. लक्ष्मी गौरी असूयया वचति वक्ति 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 आर द मोर कॉमन इज वदति दे आर डिफरेंट वर्ब्स बट यू कैन से वदति वदति गौरी असूयया उक्तवती हाँ सो असूयया वदती असूयया उक्तवती दे आर नॉट द सेम वर्ब्स रिमेंबर दैट वदती इज फ्रॉम अ डिफरेंट वर्ब उक्तवती इज फ्रॉम अ डिफरेंट वर्ब बट या मीनिंग इज द सेम बालह आनंदेन
कल्पितवान् बालः आनन्देन पिबति पिबति बालः आनन्देन पिबति सो पिबति द धातु इस् पा सो पिबति पीतवान् Somebody asked for the meaning of Twara. Twara is haste, hastily. So Asuya is jealousy. Ananda is happiness. Suma. Uddaha. खेदेन पश्यति वृद्धः खेदेन दृष्टवान् खेदेन पश्यति खेदेन दृष्टवान् खेद इज द सेम एज दुःख सैडली सो ही सॉ सैडली छात्राः एकाग्रतया शृण्वन्ति छात्राः एकाग्रतया श्रुतवन्तः एकाग्रतया शृण्वन्ति सो लिसन् वित् कान्सन्ट्रेशन् एकाग्रतया श्रुतवन्तः सो दे लिसन् वित् कान्सन्ट्रेशन् सो एते सर्वे भाववाचकाः सन्तोषः दुःखं कष्टं भयं त्वरा कोपः जागरूकता लज्जा असूया आनन्दः खेदः एकाग्रता सो एतादृशानां भाववाचकानामपि तृतीया विभक्तिः भवति सो वी हैव सीन् टू इन्स्टेन्सेस् आफ् तृतीया विभक्ति टुडे सो वन् इस् तृतीया विभक्ति फार् करण द इन्स्ट्रुमेण्ट् एण्ड् द सेकेण्ड् इस् तृतीया विभक्ति फार् भाववाचकस् सो अग्रिमवर्गे तृतीया विभक्तेः अन्यान् प्रयोगान् पश्यामः सो देर् आर् मेनि मोर् केसेस् वेर् Tritiya Vibhakti is used. So for now, we will do a bit of Shabda Parayana. So remember, as we go on to the different Vibhaktis, it is very, very important to have the Shabda Rupas in mind. Okay, not consciously. I mean, the conscious one is there. Like when you say, you don't know, you can start with say Rama, Ramo, Rama, and go on to say Rama, Rama, Abhyam, Rama, Abhyam. But the easier way would be to do this, repeatedly do the Parayana so that the forms come to you without having to think about them. So that is the purpose of this Ratana. So it is important to understand, but once you understand, even when you understand, you will find difficulty in using the words unless the forms are, you know, inside your mind. So for that, the Ratana will definitely be very helpful. You keep repeating them. So someday, I mean, they will come naturally. You know the Vibhakti. You know which Vibhakti to use and you know what is the meaning in which it is used. But still, if you do not know the form, you cannot use the word. Okay? So this is also a very important part of learning the Vibhaktis. So that is why I finished a bit early today. So let us read the Shabdas. Okay. So, people who want Sujata, Shankar. Amkarantaha, Ulindaha, Rama Shabdaha. Okay, one second. Just one moment. So can we do like Shabda? So like Rama, can you try say Hara Shabda? Hara Shabda? Hmm. Amkarantaha, Ulindaha, Hara Shabdaha. हरः हरौ हराः ईहर ईहरौ ईहराः हरं हरौ हरान् हरेण हराभ्यां हरीः हराय हराभ्यां हरेभ्यः हरात् हराभ्यां हरेभ्यः हरस्य हरयोः हराणां हरे हरयोः हरेषु मीनाक्षी क्षमा क्षमा
अकारान्तः क्रमा शब्दः क्रमा क्रमाः क्षमासु हरीश सखी सखी सख्यौ सख्यः हे सखी हे सख्यौ हे सख्यः सखीं सख्यौ सखीः सख्या सखीभ्यां सखीभिः सख्यै सखीभ्यां सखीभ्यः सख्याः सखीभ्यां सखीभ्यः सख्याः सख्योः सखीनां सख्यां सख्योः सखीषु इकारान्तः नपुंसकलिङ्गः फलशब्दः वनशब्दः वनं वने वनानि हे वन हे वने हे वनानि वनं वने वनानि वनेन वनाभ्यां वने वनाय वनाभ्यां वनेभ्य वनात् वनाभ्यां वनेभ्य वनस्य वनयोः वनानां वने वनयोः वनेषु तत् शब्दः सकारान्तपुल्लिङ्गः तत् शब्दः सः तौ तत् शब्दः अथवा त्यज् शब्दः न न तद्देव बिकास् त्यज् इस् वेरि रेर् रिपोस्ट् सो वि नीड् तद् ओके सकारान्तपुल्लिङ्गः तत् शब्दः सः तौ दे तं तौ तान् तेन ताभ्यां तैः कस्मै ताभ्यां तेभ्यः कस्मात् ताभ्यां तेभ्यः तस्य तयोः तेषां तस्मिन् तयोः तेषु लक्ष्मी सा ते ताः दकारान्तः स्त्रीलिङ्गः प्लीज़् रीड् द हेडिङ्ग् आल्सो अतः ओके दकारान्तः श्रीलिङ्गः तद् शब्दः सा ते ताः तां ते ताः तया ताभ्यां ताभिः तस्मै ताभ्यां ताभ्यः तस्यै ताभ्यां ताभ्यः तस्याः ताभ्यां ताभ्यः तस्याः तयोः तासां तस्मां तयोः ताशु तस्यां तयोः तासु वेङ्कटेश्वरं सकारान्तः नपुंसकलिङ्गः तत् शब्दः तत्तिर्तानि तेन ताभ्यां तैः तस्मै ताभ्यां तेभ्यः तस्मात् ताभ्यां तेभ्यः तस्य तयोः तेषां तस्मिन् तयोः तेषु कारान्तः पुत्रः एतत् शब्दः एषः एतौ एते एतम् एनम् एतौ एनौ एतान् एनान् एतेन एनेन एताभ्याम् एतैः एतस्मै एताभ्याम् एतेभ्यः एतस्मात् एताभ्याम् एतेभ्यः एतस्य एतयोः एनयोः एतेषाम् एतस्मिन् एतयोः एनयोः एतेषु
रघुनाथ दकारान्तः स्त्रीलिङ्गः एतत् शब्दः एषा एते एताः एताम् एनाम् एते एने एताः एनाः एतया एताभ्याम् एताभिः एतस्यै एताभ्याम् एताभ्यः एतस्याः एताभ्याम् एताभ्यः एतस्याः एतयोः एनयोः एतास्मान् एतासाम् एतस्याम् एतयोः एनयोः एतासु श्रूयते शुभम् नमस्ते श्रूयते वा श्रूयते नपुंसकलिङ्गः एतत् शब्दः एतत् एते एतानि एतत् एनम् एते एने एतानि एनानि एतेन एनेन एताभ्याम् एतैः एतस्मै एताभ्याम् एतेभ्यः एतस्मात् एताभ्याम् एतेभ्यः एतस्य एतयोः एनयोः एतेषाम् एतस्मिन् एतयोः एनयोः एतेषु त्वं युवां दकारान्तः त्रिषु त्रिलिङ्गेषु समान युष्मद्शब्दः त्वं युवां यूयं त्वां त्वा युवां वां युष्मन् वः त्वया युवाभ्यां युष्माभिः तुभ्यं ते युवाभ्यां वां युष्मभ्यं वः त्वत् युवाभ्यां युष्मत् तव ते युवयोः वां युष्माकं वः त्वयि युवयोः युष्मासु हरि ओम् दकारान्तः त्रिषु लिङ्गेषु समानः अस्मशब्दः अहम् आवां वयं मां मा आवां नौ अस्मान् नः मया आवाभ्याम् अस्माभिः मह्यं मे आवाभ्यां नौ अस्मभ्यं नः मत् आवाभ्याम् अस्मत् मम मे आवयोः नौ अस्माकं नः मयि आवयोः अस्मासु मकारान्तः पुल्लिङ्गः किं शब्दः कः कौ के कं कौ कान् केन काभ्यां कैः कस्मै काभ्यां केभ्यः कस्मात् काभ्यां केभ्यः कस्य तयोः केषां कस्मिन् तयोः केषु मकारान्तः स्त्रीलिङ्गः किं शब्दः का के काः कां के काः कया काभ्यां काभिः कस्यै काभ्यां काभ्यः कस्याः काभ्यां काभ्यः कस्याः कयोः कासां कस्यां कयोः कासु स्वागतम् नपुंसकलिङ्गः किं शब्दः किं के कानि किं ते कानि केन कां काभ्यां कैः कस्मै काभ्यां केभ्यः कस्मात् काभ्यां केभ्यः कस्य तयोः केषां कस्मिन् तयोः केषु धन्यवादः
तकारान्तः पुल्लिङ्गः भवत् शब्दः भवान् भवन्तौ भवन्तः हे भवन् हे भवन्तौ हे भवन्तः भवन्तं भवन्तौ भवतः भवता भवद्भ्यां भवद्भिः भवते भवद्भ्यां भवद्भः भवद्भः भवतः भवद्भ्यः भवतः भवद्भ्यां भवद्भ्यः भवतः भवतोः भवतां भवति भवतोः भवत्सु. Anybody else for the last one? Those who have not read. Vijayalakshmi. I cannot hear, the voice broke a lot. Bhavatyaha, bhavatyoh, bhavatinam. Bhavatyam. Bhavatyoh, bhavatishu. There are two questions here. So if you have any other questions you can answer. Okay, what is tyad and how is it different from tyad shabdasya vishaye kena chatushtam? So you have tyad very similar to the tad shabda. Sayeva arthaha api tyad iti. Syaha tau tyau tye. Tyam tyau tyan ityadi upani bhavanti. So it is used in same sense but very rarely used, especially in literature. Its prayoga is found in the Vedic literature sometimes. It is used as syaha, tyau, tye, etc. And there is no syad shabda. So there is only tyad, which is tyad, tad, yad, etad. So it is in the list of sarvanamas. And aparaha prashna hasti, upapada vibhakti. Some words are limited to a particular vibhakti only, whereas in some words more than one vibhakti. So I mean, we will see them along the way. Like as I said, say there's a word like vina, which can be used with dvitiya, tritiya or panchami. So within the different vibhaktis we will see those. So it is not possible to give an exhaustive list of all upapada vibhaktis because they are huge in number and not all of them are frequently used, but I'll try to cover all the commonly used words. So we did not include the yad shabda. Yes, so yaha yau ye, if you know kaha kauke, it is the same. I mean yad is on the same lines as kaha kauke. So it is yaha yau ye and so on. Or even like the tad shabda, you have yad, so instead of saha you have yaha, so everything else is the same. Yaha yau ye, yam yau yan, yena yabhyam yehi, etc. for all three lingas. One more question. Dhanya, what is the average time frame for ratnam for students? I'm sorry, I didn't understand your question. Maybe you can ask orally. I wanted to know whether this ratanam, does it take 3 to 6 months or how long if we do it on a daily basis? No, especially this set, if you do it daily, like I would say, I mean, not even a month you should be able to, I mean, because as it happens, I mean, even if you don't do it consciously, subconsciously the pattern does get registered. There is a pattern to all these words. So I would say, I mean, for especially for this set of words, it shouldn't even take a month. If you do it daily, regularly, yeah. Less than a month. Oh, thank then you. There are other sets. Yeah. So, any
Sujata, do you have a question? Yeah, how many times should we be doing this? See, it's daily, 10, 20, like tables, huh? I will say, yeah, it depends on how want or how desperate you are to get it, always. The timings, it's, I mean, the more you do, the more quicker you get it. But I mean, I recommend at least once a day. I mean, if you spend 10 minutes a day, then it's enough. I mean, on a, if you're relaxed, so that should be. மேடம் இந்த திருத்திய விபக்தி செக்ஷன் மோஸ்ட்லி த வேர்ட்ஸ் வர் பீங் யூஸ்ட் வித் வித் அ காரயதி ஃபார்ம் காசல் லைக் கணயதி வர்த்தயதி நோ ஆல் தோஸ் ஐ மீன் வெரி ஃபியூ வேர்ட்ஸ் வர் டைரக்ட்லி ஆஸ் அ வேர்ப் இஸ் தேர் எனி ஸ்பெஷல் ரீசன் Okay, when you hear that aya, there are two cases. One is what you call the causal. There are also dhatus of the 10th gana which naturally take that aya. Say chorayati is to steal and not to make somebody steal. Similarly, ganayati is to count, not to make somebody count. Okay. So there are two. The pratyaya is called nich. Okay, so nich is of two kinds. One is called the original nich for all dhatus of the 10th gana. Naturally, we have the niche where it is the plain sense of the dhatu. Similarly, for like pathati, there is ganayati, there is kathayati, chorayati. They are all not causals. So there is also the causal for all dhatu. Say pathati, pathayati, gachati, gamayati, etc. Yeah. So the, mostly the then the dhatus were of the 10th conjugation, is it? Yes. Because, I mean, say, if you see the dhatus, there are 10 ganas of dhatus. Of those, the first and the 10th gana are the most easy because they are the most regular. So when I give examples, I consciously try to use either the first gana or the 10th gana. Say for example, I gave a dhatu of badhu. So to tie, there are two dhatus. One is in the 9th gana where the forms will be something like badhnati, badhni, taha, badhanti, which is irregular, not. But at the same time, if you use the 10th gana, it is much easier to know bandhayati, bandhayataha, bandhayanti. Correct, so that was the only reason why I used the 10th gana. So in the beginning stages, it is very easy to know the 1, 4, 6, 10. Those are the regular, I wouldn't say regular, I mean the other ganas are also regular, but these are the most common types of dhatus. Yeah, okay, thanks. Venkateswaran. Okay, madam, can you give a common list of a list of commonly used verbs in past tense, future tense, in the three genders? You can do that. Like I can give a list, but maybe I mean some of you can also take it up. Say make a list of the common words. So it will be some good job for you. What he's asking for is like the commonly used list of verbs and their forms in Bhuta, Bhavishya, Vartamana. So maybe, I mean, some of you can take it up. You can come up with the common verbs. Say, if you go through the notes of the past few classes, you will get the list which we have been using. In addition, if you see them, so you can make a table and, you know, try to fill up those forms so that it can be an easy reference. We can, I mean, if anybody of you can take the initiative, you can just through a Google Drive or somewhere, a shared document so that other people can also fill up. So with collaboration, it can be easily, you can come up with a list. So that list could be used for easy reference for anybody. So if you first just come up with the list of dhatus which are commonly used and then some columns, say Vartamana Kala and Bhuta and Bhavishya. So the list can be, with so many students, it can be very easily filled up in no time and they will be ready. Okay. So, yes. Thank you, Sujata Vagini. She said that you try to do that. If you just put me an email, I can give you the list of people who are in the class so that it can be shared with everybody. And then collaboratively, maybe it can, the list can be built up. So we'll stop here. And next class, we'll continue with Tritiya Bhakti. So Ramo Rajamani Sada Vijayate Ramam Rameshyam Bhaje रामेणाभिहता निशाचरचमूः रामाय तस्मै नमः रामान्नास्ति परायणं परतरं रामस्य दासोऽस्म्यहम्
रामे चित्तलयः सदा भवतु मे भो राम मामुद्धर। गुरुरेव गतिः गुरुमेव भजे गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे। न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोः मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो। So somebody says they have a list. So if you have any such material which can be useful for learning, please share it with the group so that we can make one folder, so maybe one Google Drive folder where different people can access it, or you can even upload it in the site. So if there are materials which you think will be useful for the class or for this, we can always share them so that they can be used by everybody. Okay, so see you all in the next class. Thank you.